Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. गोंयांतल्या उद्देगीक कंपन्यांनी किमान वेतनात बदल जाता म्हणून बोवाळ. मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा, थारायिल्लें वेतन दिवचें पडटलें. मिनिमम वेजीस आसा ते अजून इम्प्लिमेंट मिनिमम वेजीस जे आमी नोटिफिकेशन काडला, त्या दिसाच्यान प्रत्येक इंडस्ट्रीन मिनिमम वेजीस तांकां पे करपाक जाय. कोणी करूंक ना आसत जाल्यार तांकां पे करपाक लायतले. 29 जानेराक पणजे इन्व्हेस्ट गोवा 2024 परिशद दवरल्या. We are declaring the Invest Goa Summit 2024 in starting from the 29th of January in Convention Center, Panaji. Goa Government and CII, Invest India, परत CII, Goa IDC हे सगळे मिळून Invest Goa 2024 Summit आमी ऑर्गनायज करता. Goa Industries Growth and Investment Promotion Policy 2022, Goa Electric Mobility Promotion Policy 2021, Goa Logistic and Warehouse Policy 2023 and Goa Startup Policy 2021. हे सगळे मॅक्झिमम प्रमोट आनी हे करपा खातीर, गोंयांत चडांत चड इन्व्हेस्टमेंट येवची म्हणून आमी Invest Goa 2024, which is we are organizing on the 29th of January. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.